Sa tawagan saya, akabungi ya aso. Hi guys, wajak natan Ed Park. Kataman yoga tayo niya, may susuto kapabain. Akaana pakyakin lugar ya. Medyo arawi ang tutuo. Tayo naan irong kayo niya ay basta komportable subunagyo. Irarebeking nyo, siya kan sakit jay ko ay subalang bangko. Pero sa unaan, mikaba kayo Ed, ingasyo. Ingasya aralem, ingasya atapaw. Tanaw na irap ang kayod sayan agaw, pabanagilan amin ya isip ya aliliwatan, iraray masama Ed panlikasyo. Balo lang natan so panag-isip yo. Katasay tawagat saya, ikiwal so pansit niya, kiwal laba so pansit yo. Kata ipawil, ay i-reverse may kin panagkiwal yo supas pansit. Kata sa tawagan saya ay limasaan ya mulag. Basta straight kayo niya ini. Straight. Subunag. Sa tawagan saya baka pusa. Baka pusa. Nga siya aralem tanupus tanu baka kata tanu pusa ibawayla at ato. Yun na yun biking nyutan iray taklayo. Sa tawagan saya akabungi ya aso. Kata itagayoy sa kuya biking sa tawagan saya maniri ya aso. Ya kawanan. Ay mo tay asun maniri dyan kawigi. Niya ay iyo na iyo lama sulaman nyo kata i-lower yun niya ay malagya ulag. Malagya ulag. Balagya ulag. Bali-bali ang idbanug. Lalo tanong akairong kanlanang niya may mamamarites. Kata sa tawagan saya ugaw yaon manaakis. So yeah. Kata sa tawagan saya ay gawa mo gamot niya sali. Basta diri sulaba subeneg gawa mo gamot na sali. Pagliling man so maningas. Natan gawa laba sugamo ya kawanan. Katagawa so gamo ya kawigi. Kasi tawag saya ay butterfly. Aling mo lang kubalo so butterfly dyan Pangasinan. Saling posa, aliwa. Akap mo ulpo. Tanang nang may maaritis ya kabunagan mo. May tawag po ya. Lakap mo'y ulpo kawigi. May maaritis. Sa tawagan saya, istoryaan niya o palaw.